Nyob zoo na cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg sawv daws. Hnub no yog hnub niam ntxawm Tswv Tub thiab txiv Tswv Tub nkawd uas nyob ntawm peb qhov rooj no tau sib nrauj sib tso li peb pom no. Hnub no ces niam ntxawm lawv tuaj sau khoom, tej khoom uas nws yuav siv ntawd thiab sau ib nrab neej mus. Kuv yuav coj peb sawv daws mus saib seb yog niam ntxawm lawv sau li cas rau li cas na. Es peb sawv daws sib cog mus saib os. Vajtswv nqa nrig xwb, seem tus nyuj ntawm no thiab. Tej txhab no saum lub tsheb no. Lub neej ces faib nruab nrab na. Vajtswv nqa nrig xwb. Nej saib na, niam txiv sib nrauj. Siab tshaj plaws, Vajtswv nqa nrig xwb. Vajtswv nqa nrig xwb. Yog peb tus txiv ntxawm kiag na, nyob ntawm peb qhov rooj, peb lub tsev lub tom no na, peb lub tsev. Tsis thaij, kuv thaij tias hnub ob niag sib nrauj no xwb. Kuv thaij tias hnub txiv Tswv nkawd sau nra hnub no xwb. Laiv mas. Niam txiv tsis sib haum ces nyias mus nyias lauj. Cia muaj sij hawm kuv mam li los qhia qhov teeb meem no rau nej tias vim li cas ob niag thiaj sib tso na. Tu siab dhau lauj. Niam ntxawm yog tus no lauj. Niam ntxawm yog tus hnav tsho liab liab na, tus txiv ntxawm yog tus hnav ris xej mus kev hnav tsho dub dub muaj kab ntawv ntawd na. Kuv twb hais txiv tswv, kuv twb hais txiv tswv thiab kuv thov thaij nej, kuv tsis thaij loo fev, kuv tsuas thaij cia tias hnub niag sib tso no xwb. Tu siab tshaj plaws. Thov txim na, tus cov kuv tso rau no kuv yeej hais rau tus tswv, peb tus txiv ntxawm no nws yeej tias kom kav tsij thaij thiab nws yeej tso cai rau kuv thaij ces kuv thiaj li thaij os. Tej tus yawm xav li cas muaj tas na, tab sis mas vim yog peb Hmoob pheej tsis tso tseg txoj kev no thiaj li muaj tej zoo li no ces li cas los thov thaij rau sawv daws kev kawm tsis txhaum leej twg na. Niam ntxawm tus tsho liab liab tom no. Tsis yog, kuv lam thaij tias hnub lawm hnub es tso saib tias hnub nej sib tso hnub no xwb. Tsis txhaum leej twg pom, tsis txhaum leej twg. Thaij mas. Txiv ntxawm yog tus no, txiv ntxawm yog tus no, tus txiv ntxawm no na. Thov txim cov kwv tij sawv daws, pog yog tus no na. Thov txim sawv daws yam qhov tias tsis tshua pub thaij thiab kuv thiaj tsis thaij ntau na. Thov txim. Vaj tsev nqha nrig xwb lauj. Thov txim na, nej ib txhia yuav tsis ntseeg tias peb no peb tus txiv ntxawm peb lub tsev no na, lub tsev lub no. Nti ho, nti qhov me no na. Peb lub tsev, thov txim twb yog tias lawv ib txhia kuj tsis tshua pom zoo thaij yom. Tus niam ntxawm lawv cov neeg tsis tshua pom zoo thaij ces kuv yuav thaij me me rau nej saib xwb, tab sis kuv xav tias thaij tsis txhaum na. Kuv yuav coj nej los saib txiv ntxawm nkawd lub txhab nplej na. Laib npaum li no xyoo tas no niag nplej zoo zoo thiab, ob niag rau rau siab khwv thiab ces li no na, laib npaum no. Coj nej mus saib txiv ntxawm nkawd tus nyuj nkawd tus tub na. Nej kav tsij sib cog caum, thaum twg yog tias kuv ib hnub no na, kuv mam li muab sij hawm los qhia tias nkawd lub neej nkawd sib faib li cas, yog thiab qhov teeb meem ntawm nkawd yog li cas tiag tiag na. No na, hlub tus nyuj no dhau lauj. Nyuj lauj, koj tus tswv lub neej ces twb puas tag koj tsis paub li os. Nws muaj kev sib nrauj no nws muaj ob txoj kev xwb, nws muaj ob txoj kev tias ib qho, tej zaum koj nws yuav pom ib txoj kev mus lawm, ib qho mus lawm, ces yog tej zaum kev twg xwb na yom. Nyias nyob nyias lawm. Twb sib tham tas lawm. Yuav vaj tsev nqha nrig xwb lauj. Vaj tsev nqha nrig xwb lauj, cov kwv cov tij lauj, txiv ntxawm tu siab heev li os. Niam txiv sib tso tas ces vaj tsev nqha nrig, cov me nyuam ib txhia tsis paub tsis mus kawm ntawv tag lawm, cov me nyuam tseem me me na. Vaj tsev nqha nrig xwb txiv kub, tsis muaj dab tsi li lawm. Txoj kev ua txij nkawm ces zoo nkaus peb tsis teb chaws chaw no tiag. Cas zoo nkaus niam ntxawm los dhau plaws xwb, tsis muaj dab tsi li os. Tsis muaj ib yam dab tsi li os hauv tsev no na. Lub neej tu siab heev li. No, tsom me no rau nej saib. Khoom tsheb twb mus dhau, tsheb twb thau ib fij mus cov ntawd ces lawv tseem npaj ces tsheb rov qab tuaj thauj dua na.